Сывлӑх сунатӑп наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Ҫулталӑк вӗҫӗччен республикӑри 260 тӑлӑх ҫӗнӗ хваттере пурӑнма куҫӗ. Ҫак тӗллевпе хыснаран 230 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паян Пӑрачкав районӗнчи тӑватӑ тӑлӑх хваттерлӗ пулчӗ те ӗнтӗ. Уҫӑсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аллинчен илчӗҫ вӗсем. Атте-анне ҫумӗнче пурнӑҫ илемне туйса ӳснине нимӗн те ҫитмест. Анчах та ачалӑхри чи ҫутӑ та ӑшӑ туйӑма пурне те туйма пӳрмен ҫав. Пурнӑҫӑн 50 ҫулӗ ҫине тӑма вӑхӑт ҫитсен вӗсене уйрӑмах йывӑр килет. Ҫавӑнпа та патшалӑх вӗсен йывӑрлӑхӗсен пӗр пайне хӑй ҫине илет. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫул ҫитнӗ тӗле кашни тӑлӑха хваттерпе тивӗҫтермелле. Шел те, хальлӗхе ҫак йӗрке туллин пурнӑҫланать теме иртерех-ха. Апла пулин те лару-тӑру майӗпен йӗркеленет. Юлашки вӑхӑтра хӳтлӗхсӗр юлнисене валли ятарласа ҫурт-йӗр ҫӗклеҫҫӗ. Пӑрачкаври тӑватӑ тӑлӑхшӑн та паян кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Михаил Игнатьев вӗсене хваттер уҫҫисем пачӗ. Ҫемье ҫавӑрса унӑн ӑшшине туйса телейлӗ пурӑнмалла пултӑр терӗ. Ольга Денисова паян нихҫанхинчен те савӑнӑҫлӑ. Ҫак куна вӑл тахҫантанпах кӗтнӗ. Хальлӗхе кунта туянмалли пайтах-ха. Ырӑ ҫынсем авӑ сӗтел-пукан илсе килсе панӑ. Иккӗмӗш курс студентки вӗренсе пӗтерсе ӗҫе вырнаҫсан хваттерте хӑйне кирлӗ пек хӑтлӑх кӗртесшӗн. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Пӑрачкаври интернат шкулти лару-тӑрупа паллашрӗ. 50 ҫул хушшинче кунтан 1500 ача вӗреннӗ тата воспитани илнӗ. Паян 71 ачашӑн кунти воспитательсемпе педагогсем ашшӗ-амӑшӗ вырӑнӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Кунта хӑтлӑ та тирпейлӗ. Ачасенчен интернатри ҫитменлӗхсем пирки ыйтса пӗлчӗ. Шӑпӑрлансем кунти пурнӑҫпа кӑмӑллӑ. Тутлӑ та техӗмлӗ ҫитернине палӑртаҫҫӗ. Вӗренме, канма майсем пур теҫҫӗ. Ачасем пушӑ вӑхӑтне пӗлсе усӑ курма вӗрентеҫҫӗ кунта. Ал ӗҫне, пурнӑҫра кирлӗ пулакан ӑсталӑхсене хӑнӑхтараҫҫӗ. Пӗрисем тутлӑ пӗҫереҫҫӗ, теприсем ҫӗлеҫҫӗ, виҫҫӗмӗшсем тӑмран кӗлеткесем тӑваҫҫӗ. Ачасем ӗҫе юратса, кӑмӑлтан туни вара вӗсен ӗҫӗсенчен палӑрать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ҫитес эрнекун республикӑра ӑратлӑ выльӑх куравӗ уҫӑлмалла. Вӑл Шупашкар районӗнчи Карачурара вырнаҫнӑ акционерсен Чувашская уҫӑ пӗрлешӳ никӗсӗ ҫинче иртӗ. Йӑлана кӗнӗ кураври ҫӗнӗлӗхсем пирки пирӗн сюжетра. Чӑваш Енре икӗ ҫулта пӗрре ӑратлӑ выльӑхсен куравӗ иртет. Кӑҫал вӑл сентябрӗн 6-мӗшӗнче уҫӑлать. Республикӑра сӗт сӑвакан хуҫалӑхсем 20, сысна ӗрчетекенӗсем 8, качака тытакансем 1, лаша ӳстерекенӗсем 3, чӑх-чӗппе аппаланакансем 2. Ҫавӑн пекех пулӑ, хурт-хӑмӑр ӗрчетекенсем пӗрер. Ҫулсерен курав ҫӗнӗ йышши ӑратлӑ выльӑхпа пуянланать. Калӑпӑр, цесаркӑпа шиншиллӑна кашни ял хуҫалӑхра тӗл пулаймӑн. Выставка пирки калас тесен, эп каласшӑн пурӗ 53 ял хуҫалӑх предприятийӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр хушма хуҫалӑхсем те хӑйсен выльӑх-чӗрлӗхсене илсе килме пултараҫҫӗ те, илсе килеҫҫӗ те. Тата 40 предприятийӗсем кам ҫак выльӑх-чӗрлӗхпа ӗҫлеме пулӑшать, тӗрлӗрен регионсенчен, пирӗн пысӑк Раҫҫей Федерацийӗнчен килеҫҫӗ. Нумай сӗт паракан ӗнесем ҫулталӑкра 5000 килограмран ирттерекеннисем 3 районта ҫеҫ. Вӗсемпе тата юрха лашасемпе те паллашма пулӗ. Етӗрне районӗнчи завод Раҫҫейре чи авалхи шутланать. Унта ҫут тӗнчене килнӗ ӑратлӑ лашасем тӗрлӗ ӑмӑртура мала тухаҫҫӗ. Вӗсене туянакансем яланах пур. Анчах та кӑҫал курава сыснасем хутшӑнаймаҫҫӗ. Кӑҫал шел пулин те, но анчах та эпир сыснасене издухма шутламарӑмӑр, мӗншӗн тесен хӑвӑрах пӗлетӗр, пирӗн африкан чуми питӗ пысӑк хӑруш тӑвать. Кӑҫалхи курав та пуян пулӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем страус ҫӑмартине ҫеҫ мар, страусне те курма пултарӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекенсем чи лайӑх ӑратсен пахалӑхне тишкерӗҫ. Халӑх юрри-кӗввине юратакансем уҫӑ сывлӑшра концертпа киленӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Сӑмах май, тинтерех Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхне аталантарма федераци бюджетӗнчен тепӗр 161 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫав укҫапа тыр-пул ӳстерекенсен, сӗт сӑвакансен, улма-ҫырла ҫитӗнтерекенсен тӑкакӗсене саплаштарӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх апачӗ хакланнине ҫулталӑк вӗҫлениччен сысна, чӑх-чӗп какай туса илекенсене, ҫӑмарта сутакансене тата инвестици кредичӗсен процентне тӳлеме 130 миллион ытла куҫарма палӑртнӑ. Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ кӗр парнисем ярмарка кӑҫал сентябрӗн 7-мӗшӗнче уҫӑлать. Ҫакӑн ҫинчен республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов паянхи брифингра пӗлтерчӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисенче ярмарка шӑп пӗр уйӑх ӗҫлӗ. Ярмаркӑна, паллах, хулара пурӑнакансене чӑваш хресченӗ туса илнӗ паха ҫимӗҫпе тивӗҫтерессишӗн уҫаҫҫӗ. Ытти ҫул та, пӗлтӗр те пирӗн пасарсем кӗр парнисемпе тулӑх пулнӑ тесе палӑртаҫҫӗ ун йӗркелӳҫисем. Хуласен администрацийӗсенчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул ярмаркӑсенче 1600 тонн ҫӗрулми тата ытти ял хуҫалӑх продукцине сутнӑ. Вӗсенчен 14 миллион тенкӗ тупӑш тунӑ. Ял хуҫалӑх министерстви кӑҫалхи кӗр пуянлӑхӗн пасарӗсенче тата та пысӑкрах тупӑш кӑларма тӗллев лартнӑ. Паллах, ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмаркӑсенче хаксем хулари лавккарисенчен 20% йӳнӗрех пулӗҫ. Сутмашкӑн хула влаҫӗсем ятарлӑ тӳлевсӗр вырӑнсем уйӑрса парӗҫ. Кӗр парнисем 2013 ярмарка алӑкӗсем канмалли кунсенче 9 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен уҫӑ пулаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх пасарӗсем уҫӑлнӑ кун вара Шупашкарти «Дар» пӗрлешӳре, Ҫурҫӗр пасарӗнче тата Николаев урамӗнчи суту-илӳ комплексӗнче савӑнӑҫлӑ концертсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫӗмӗрлере кӗр парнисем ярмарка уҫӑлнисӗр пуҫне хулан ҫуралнӑ кунне те паллӑ тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Регина Кубайкина, Николай Яковлев. 15 сехетчен уҫӑ пулаҫҫӗ. Ял хулинче 9 сехетрен пуҫласа хуҫалӑх пасарӗсем уҫӑлнӑ кун вара Шупашкарти «Дар» пӗрлешӳре, Ҫурҫӗр урамӗнчи суту-илӳ концертсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫӗмӗрлере кӗр парнисем ярмарка уҫӑлнисӗр пуҫне хулан ҫуралнӑ кунне те паллӑ тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Николай Яковлев. Якимова, Регина Кубайкина. 15 сехетчен уҫӑ пулаҫҫӗ. Ял хулинче 9 сехетрен пуҫласа хуҫалӑх пасарӗсем уҫӑлнӑ кун вара Шупашкарти «Дар» пӗрлешӳре, концертсем ирттерме палӑртнӑ. Урамӗнчи суту-илӳ компна. Ҫӗмӗрлере кӗр парнисем ярмарка уҫӑлнисӗр пуҫне хулан ҫуралнӑ кунне те паллӑ тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Николай Яковлев. Якимова, Регина Кубайкина. 15 сехетчен уҫӑ пулаҫҫӗ. Ял хулинче 9 сехетрен пуҫласа хуҫалӑх пасарӗсем уҫӑлнӑ кун вара Шупашкарти «Дар» пӗрлешӳре, концертсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫӗмӗрлере Киров урамӗнчи суту-илӳ парнисем ярмарка уҫӑлнисӗр пуҫне хулан ҫуралнӑ кунне те паллӑ тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Николай Яковлев. Якимова, Регина Кубайкина. 15 сехетчен уҫӑ пулаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх пасарӗсем уҫӑлнӑ кун вара Шупашкарти «Дар» пӗрлешӳре, 9 сехетрен пуҫласа концертсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫӗмӗрлере Киров урамӗнчи суту-илӳ парнисем ярмарка уҫӑлнисӗр пуҫне хулан ҫуралнӑ кунне те паллӑ тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Николай Яковлев. Якимова, Регина Кубайкина. 15 сехетчен уҫӑ пулаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх пасарӗсем уҫӑлнӑ кун вара Шупашкарти «Дар» пӗрлешӳре, 9 сехетрен пуҫласа концертсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫӗмӗрлере Киров урамӗнчи суту-илӳ парнисем ярмарка уҫӑлнисӗр пуҫне хулан ҫуралнӑ кунне те паллӑ тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Николай Яковлев. Якимова, Регина Кубайкина. 15 сехетчен уҫӑ пулаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх пасарӗсем уҫӑлнӑ «Дар» пӗрлешӳре, 9 сехетрен пуҫланӑ. Ҫӗмӗрлере Киров урамӗнчи суту-илӳ парнисем ярмарка уҫӑлнисене те паллӑ тӑвӗҫ. Николай Яковлев. Якимова, Регина Кубайкина. 15 сехетчен уҫӑ пулаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх пасарӗсем уҫӑлнӑ «Дар» пӗрлешӳре, 9 сехетрен пуҫланӑ. Ҫӗмӗрлере Киров урамӗнчи суту-илӳ парнисем ярмарка уҫӑлнисене те паллӑ тӑвӗҫ. Николай Яковлев. Якимова, Регина Кубайкина. Уҫӑ пулаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх пасарӗсем уҫӑлнӑ «Дар» пӗрлешӳре, 9 сехетрен пуҫланӑ. Ҫӗмӗрлере Киров 15 сехетчен унне те паллӑ тӑвӗҫ. Николай Яковлев. Парнисем ярмарка уҫӑлнисем уҫӑ пулаҫҫӗ. Ял Якимова, Регина Кубайкина. Хуҫалӑх пасарӗсем уҫӑлнӑ 9 сехетрен пуҫланӑ. Ҫӗмӗрлере кирдар пӗрлешӳре ҫур Пӗлӳпе тивӗҫтермешкӗн модельлӗ библиотекӑсене те явӑҫтарма пуҫларӗҫ. Ку енӗпе халӗ лару-тӑру еплерех, унтанпа ырӑ улшӑнусем пулнӑ-и ку ӗҫре? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ертсе пынӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Паянхи кун патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсемпе пӗр чӳрече мелӗпе пирӗн республикӑри модельлӗ 120 библиотека тивӗҫтерет. Икӗ уйӑхра хула-районсенче пурӑнакансене кирлӗ документсем пухмашкӑн пулӑшса вӗсенче 304 консультаци канаш панӑ. 2013 ҫул вӗҫнелле Чӑваш Республикинчи ялти библиотекӑсенче пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлекен тата тепӗр 112 пункт уҫасшӑн. Ҫав тӗллевпе республика бюджетӗнчен ҫур миллион ытла укҫа уйӑрма пӑхнӑ. Чӑваш Ене ӑшӑ энергийӗпе тивӗҫтерекен ТГК-5 пӗрлешӳ умӗнчи парӑмсене пурин те сентябрӗн 15-мӗшӗччен тӳлесе татмалла. Унсӑрӑн парӑмҫӑсене энергосбыт компанийӗ хӗле хатӗрленсе ҫитнине пӗлтерекен паспорт ҫирӗплетекен паспортсӑр хӑварма пултарать. Паспорт пулмасан вара ӑшӑ та памаҫҫӗ. Паянлӑха ТГК-5 пӗрлешӳ умӗнче пирӗн республикӑри организацисем 730 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗнӗ. Чылай компани парӑмсене тӳлесе татма та шутламасть. Ҫавӑнпа Чӑваш Ене энергипе тивӗҫтерекен организаци хальхинче парӑмҫӑсене хытах пӑркӑчласшӑн. Усӑ курнӑ ӑшӑшӑн тӳлесе татмасан е тӳлесе татасси пирки килӗшӳ тумасан хӗле хатӗрленнине ҫирӗплетекен паспорта алӑ пусса памаҫҫӗ. Ҫапла майпа вара ҫитес хӗл кунӗсенче коммуналлӑ технологисем тата комфорт компанисенчен ӑшӑ илекен Шупашкарти хваттерсем шӑнса ларма та пултараҫҫӗ. Ҫак икӗ организацирен пӗрремӗшӗн 456 миллион, иккӗмӗшӗн 370 миллион тенкӗлӗх парӑм пухӑнса кайнӑ. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика. Карачай-Черкес Республикин ҫӑлавҫисем дамба ыйтӑвӗсем ҫинче ҫухалнӑ Шупашкар туристне шыраҫҫӗ. Ҫакӑн пирки паян пире МЧСӑн пирӗн республикӑри управленинчен пӗлтерчӗҫ. Ӗнер ирхи ултӑ сехет те 30 минутра Карачаево-Черкесси Республикин тӗп управленийӗн кризислӑ ӗҫ-хӗл центрне Чӑваш Енрен килнӗ турист ҫухални пирки хыпар ҫитнӗ. Шупашкар ҫынни Дамбай поселокӗпе Джамаат хушӑкне ҫитсе курас тӗллевлӗ пулнӑ. Ӑна шырама Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинчен 11 ҫын тата икӗ техника единици пухӑннӑ. Паян 9 сехет тӗлнелле Ҫурҫӗр Кавказ регионаллӑ центрӗнчен Черкесск хулине Ми-8 самолет вӗҫсе тухнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – чӑваш туристне шыраса тупасси. Хӑҫантан чӑвашсен тӑван енрен ытти хулана самолетпа тӳрремӗн вӗҫме май пулчӗ. Кӑҫал Шупашкартан тепӗр икӗ хулана авиарейс уҫмалла пулнӑ. Регионсен хушшинче пассажирсене турттармалли ятарлӑ проект тӗпӗпе пурнӑҫа кӗреймен. Паян Шупашкар аэропортӗнчен темиҫе рейс ҫеҫ сывлӑша ҫӗкленет. 2013 ҫулта Чӑваш Енӗн ҫӳлти патшалӑхпа тата ҫывӑхрах пулмалла. Кӑҫалтан Атӑлҫи тӑрӑхӗнче халӑха самолетпа турттармалли проект хута каймалла. Ҫавна май Шупашкар аэропортӗнчен кӳршӗ регионсене ҫӗнӗ рейссем уҫӑлмаллаччӗ. Анчах пур маршрут та вӑхӑтра ӗҫлесе каяймарӗ. Ҫулла Самарӑна, Сарӑтӑва тата Ӗпхӗве эрнере тӑватӑ хутчен самолет вӗҫмелле пулнӑ. Паянхи куна лартнӑ тӗллевсенчен пӗри кӑна пурнӑҫланать. Ӗпхӳрен Шупашкара тата Шупашкартан Ӗпхӗве. Самолетсем эрнере виҫҫӗ хутлаҫҫӗ. Сейчас развернемся туда. Ытти маршрутпа рейс пурнӑҫа кӗменнине Шупашкар аэропорчӗн тӗп директорӗ Александр Жирнов пысӑк квалификациллӗ вӗҫевҫӗсем ҫитменнипе сӑлтавлать. Регионсем хушшинче самолетсемпе вӗҫме ҫӑмӑллӑхсем те панӑ правительство. Малтан билетсене йӳнетес тӗллевпе вӗҫекен кашни пассажир пуҫне субсиди уйӑрнӑ. Халь вара ҫак укҫа-тенкӗ рейс тӑкакне саплаштарма каять. Ҫапах та кӗркунне улшӑнусем пуласса шантараҫҫӗ. Ун чухне паянхи куна пурнӑҫлайман маршрутсене уҫма палӑртаҫҫӗ. Хальхинче вара тӑхӑр вырӑнлӑ сывлӑш карапӗпе Ӗпхӳрен тӑватӑ ҫын ҫеҫ килсе ҫитрӗ. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика. Шупашкарти хӑш-пӗр чарӑнура нумаях пулмасть молокоматсем, сӗт сутакан автоматсем вырнаҫтарчӗҫ. Ҫапла майпа хула ҫыннисене тин сунӑ сӗтпе тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Молокоматсем мӗнле ӗҫленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр. Молокоматсем пуҫласа Европӑра тата Америкӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Аппарат фермерсене тӳремӗнех хӑйсен продукцине сутма, халӑха вара экологи енчен таса сӗт илме май парать. Ку молокоматсене пӗр ҫичӗ-сакӑр ҫул каллах Италинче курнӑччӗ хамӑр. Ун чухне кулса иртсе кайнӑ ӗҫ темелле ӗнтӗ, ҫавӑн пек интереслӗ. Пирӗн манче приживаться тӑвать шутламан. Вара халь пӗр виҫ ҫул калла Мускавра ҫак проектсене куртӑмӑр та Сергей Разиновичпа вот кайса пӑхса, интересленсе килсе, веҫ ӑнланса килсе хамӑр патӗнче Чӑваш Республикинче ҫак проекта ярас тесе кӑмӑл турӑмӑр. Шупашкарта пурӑнакансем ҫак ҫӗнӗлӗхе хак пама пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Молокомат икӗ пайран тӑрать. Пӗринчен савӑт туянатӑн, тепринчен сӗт тултаратӑн. Пӗр литр кунта 25 тенкӗ. Лавккаринчен йӳнерех ку. Сӑмах май савӑта килтен те илсе килме юрать. Молокомат ӑшӗнче холодильник пур, сӗт уйрӑм танкра вырнаҫнӑ. Ӑна кашни кун улӑштараҫҫӗ, юлнӑ шӗвеке каялла фермӑна илсе каяҫҫӗ. Унпа пӑрусене апатлантараҫҫӗ. Сӗте Тӑвай районӗнчен кӳрсе килеҫҫӗ. Сергей Ларионов ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кунта ферма туса лартнӑ. Ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ӑратлӑ ӗнесем кӳрсе килнӗ. Паян кунта сӑвакан ӗнесем 350 пуҫ. Фермӑра ӗҫлекенсем кашни выльӑх пирки каласа пама пултараҫҫӗ. Хӑҫан ҫуралнӑ, мӗнле чирсемпе чирленӗ, мӗн чухлӗ сӗт парать. Ӗнесен мӑйӗнчен ятарлӑ чип ҫакнӑ. Вӑл мӗн пур информацие компьютера вырнаҫтарать. Техника чирлӗ ӗнене сӑвӑма ямасть. Ҫак ӗҫе дояркӑсем те витӗм кӳреймеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ ӗне ҫиллине ҫуса аппаратпа ҫыхӑнтарасси ҫеҫ. Малалла йӑлтах автомат тӑвать. Сӗт молокопровод тӑрӑх холодильнике каять, ӑна чарма пулмасть, ҫавӑнпа шыв, типӗ сӗт е урӑх хатӗр хушма май ҫук. Сӑмах май, сӗт пӑрӑхӗсене, холодильнике, танксене сӑвӑм хыҫҫӑн тата сӗт яриччен ятарлӑ хутӑшсемпе ҫӑваҫҫӗ. Халӗ сӗте молокомат танкӗсене куҫарса хулана илсе каймалли ҫеҫ юлать. Унччен пахалӑхне тӗрӗслемелле. Клевер-2 аппарат пур пирӗн, ҫавӑнпа сӗте тӗрлӗ критерипе тӗрӗслетпӗр. Жирность пӑхатпӑр, плотность пӑхатпӑр и белок пӑхатпӑр. Халь сунӑ сӗтӗн жирностӗ 356 ларчӗ, белокӗ 302, плотностӗ 27 те 7 ларчӗ. Ку нормӑпа тоже высший сорта ларать. Компьютер молокоматри сӗт пахалӑхне ҫеҫ мар, ӑна мӗнле илсе ҫитернине те хак парать. Сӗт 0,1 градус ӑшӑнсан та автомат йышӑнмӗ. Ҫапла майпа паян хула ҫыннисем те экологи енчен таса, тутлӑхлӑ тата хутӑштарман сӗт ӗҫме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов, Николай Яковлев.